Wéi och schonns déi lescht Joren, gouf dëst Joer nees den Daycare organiséiert. Hei kënne Schüler a verschidde Betriber luusse goen an déi jeeweileg Beruffer kenneléieren. Mär ware bei enger Reesagence a beim Eldoradio mat enger Kamera an hunn de Schüler iwwer d'Schëller gekuckt. Wéi ass et dozou komm, dass den Eldoradio beim Daycare matmécht? Dat ass elo mëttlerweil fir d'véiert, wou mer mat dobäi sinn. Mir ware vun Daycare deemools gefrot ginn, virun gutt, mengen ech, zwéi Joer. Fir eis als Mark ass et extrem wichteg, dass mer wierklech a Kontakt si mat deene jonke Leit, grad eeben och als jonk Mark, an hinnen och kënne weisen, eebe wat mir maachen, wie mir sinn. An och iwwert dee Wee hu mer awer och elo schonn deen een oder deen anere Freelance fonnt, deen och fir eis dann entretemps schafft. Dat heescht, ëmmer erëm dobäi, an dat wëssen déi vun Daycare och, dass ech ëmmer do d'Initiativ begréisst, ëmmer erëm dobäi sinn. U wéi enger Aktivitéit konnten d'Schüler haut deelhuelen? Also wat mir ëmmer probéieren, ass fir hinnen an engem Dag en Aperçu général ze ginn vun all deem, wat mir hei maachen. Dat ass extrem schwéier. Mir hunn ugefaangen, de Moien hunn ech hinnen e puer Erklärunge ginn. Si waren an eiser Redaktiounskonferenz dobäi. Do kruten se Explikatioune vun der Museksredaktioun, dunn hate mer de Volet News, dunn hate mer Live-Sendung, elo hate mer nach Produktioun, dunn dass mer nach e Spot selwer opgeholl hunn, elo maache mer nach Social Media an da maache mer en Debrief. Voilà, dat war esou de ganzen Dag, dee mer geplangt haten. Kënnt Dir Iech kuerz virstellen? Moien, mäin Numm ass Sebastien, ech sinn Audioproduzent beim Eldo an voilà. Dat heescht, dat doen ass hei de schéine Studio. Ech produzéieren hei Pub'en, ech huelen all d'Stëmmen op an haut hu mer Gäscht. Wat hutt Där denn haut mat de Schüler gemaach? Mir hunn einfach gewisen, wéi Pub'en produzéiert ginn an voilà, ech hunn alles vun A bis Z gewisen, vun Texter schreiwen bis produzéieren bis Mixing, Mastering, alles, vun allem ass derbäi An voilà, dat heescht si haten e gutt Bild vun wat ech hei maachen. Dës Kéier. Jo, den Duo Engelbert. Den Duo Engelbert. Firwat hues du dech fir den Eldoradio ageschriwwen? Ech hu mech hei gemellt, well et mech interesséiert, wéi et am Radio esou ass, och hannert de Kulissen, an natierlech och fir eppes Guddes ze maachen an d'Organisatioun Care ze ënnerstëtzen. Wéi war däin Dag haut? Also mär kruten déi eenzel Beräicher gewisen, zum Beispill wéi d'Musek also ausgesicht gëtt an och mär ware mat live derbäi wou eben am Radio op Sendung war. Mär kruten och erkläert wéi d'Publikatiounen gemaach ginn, also d'Werbungen an alles an och wéi d'Noriichten geschriwwe ginn an virgestallt ginn. Wéi huet dir däin Dag beim Eldoradio haut gefall? Also ech si jo schonn déi zweete Kéier hei beim Eldo, dat heescht ech kann et nëmme recommandéieren heihinner ze kommen. Wéi wichteg ass Ärer Meenung no den Daycare? Je trouve que c'est une super initiative parce que ça permet aux jeunes de découvrir, d'avoir une première impression du milieu de l'entreprise, surtout à un jeune âge comme ça, c'est toujours compliqué un petit peu de, de savoir comment s'orienter et c'est vrai que c'est tout, on sait jamais, on n'a jamais trop été immergé encore dans le milieu de l'entreprise, donc ça permet aussi d'avoir une première impression, de découvrir différents services et et de savoir un petit peu à quoi s'attendre du monde de l'entreprise. Wat ginn d'Schüler hei geléiert? Alors donc Marie-Lise qu'on accueille aujourd'hui est dans le service marketing. Donc on est trois services marketing et on s'occupe de pas mal de choses dont tout ce qui est ce qui va être travaux graphiques, tout ce qui va être organisation d'événements et aussi tout ce qui est au marketing et communication dont la communication sur les réseaux sociaux, l'alimentation du site, la publication d'offres, la création de brochures, la création de goodies, etc. Donc il y a vraiment tout un tas de d'expertises et de métiers qui sont aussi représentés dans notre service. Donc ça permet aussi pour Marie-Lise d'avoir une vue d'ensemble de ce qui peut être fait d'un point de vue marketing et communication. Wat erwaarts du dir haut hei ze léieren? Ech erwaarde mär e bëssen iwwert Marketing ze léieren an och bëssen ze gesinn, wéi sou alles fonctionnéiert, een Job ze hunn an alles an an engem Büro ze schaffen.